Bonjour à toutes et à tous. Salut Bissom. C'est extrêmement impressionnant de voir cette salle aussi vivante, aussi remplie. Enfin, merci beaucoup à tous d'être présents. Juste quelques mots pour remercier au nom d'Un Livre Ouvert via une Offenes pour l'association dont je suis membre et qui a co-organisé cet événement. Tous ceux qui nous font confiance depuis des années, la ville de Strasbourg, la collectivité européenne d'Alsace, la direction régionale des affaires culturelles, la région Grand Est et bien sûr les bibliothèques idéales, François Wolfermann et toute l'équipe qui nous accueille depuis des années. Un merci à Lolka et à Dina pour leur soutien précieux. Et merci à toutes celles et ceux qui m'ont rejoint sur scène et qui ont tous accepté, sans la moindre hésitation, de participer à cette rencontre. Tous et toutes, alle miteinander, sind Liebhaber von der Kultur und von der Elsässische Kultur, sont tous des amoureux de la culture en général et de la culture alsacienne en particulier, comme Dina et Germain, des passionnés de la transmission et du partage de cette culture dans toutes ses langues, comme Dina et Germain. Alors ce soir, nous faisons plus ou autre chose que rendre un hommage à Dina et Germain, en mélangeant les générations, en voyant avec quel enthousiasme et quel talent les jeunes se sont emparés des textes et des chansons. Nous comptons bien vous montrer combien cette culture et ces langues sont vivantes. Et pour le faire dans les meilleures conditions, nous vous invitons à complètement éteindre vos téléphones. À plus tard, je rejoins la régie. Dites-vous bien, mes amis, que par un temps de pluie, la vie peut être belle. Il y a du soleil sous notre ombrelle et une fleur bleue dans chaque poubelle. On mène les scottes cervelles, on mène les rangs des grêles, et ces choses comme c'est gore. Pour vos riches, même notre ciel blanc, on s'est juste nié. Bonjour. En alsacien, bonjour se dit bonjour, une bouteille à boutelle, un bouchon à bûchon et un parapluie un borpli. Voilà, c'est comme ça que le borpli et Germain Müller se sont présentés à la France entière pour la première fois en 1961 dans une émission qui s'appelait Un jour en France et qui était consacrée à l'Alsace. Et dans cette émission, une grande part a été consacrée au borpli avec toute l'équipe et de nombreux sketchs. Et à l'époque, un jeune premier qui n'était pas alsacien d'origine, qui s'appelait Jacques Martin, qui a fait ses premières apparitions et qui, suite à cette émission, est parti ensuite faire le parcours et la carrière qu'on lui connaît à Paris. On va commencer peut-être par la chanson emblématique dont j'ai parlé tout à l'heure. La première. Der Steckelbuer Swing. Mais là, c'est par la plus jeune parmi nous qui va la chanter, c'est Charlotte Vix. Sind ihr gerecht? Ja, ihr auch? Hoppla. Es ist da eine Epidemie, überall uns unterschied. Der Finger in Tee sind erste Weh, und noch kribbelt's und noch krabbelt's bis nach so große Zeh. Neger Hans uns mitgebracht, ist der Gummibein gebucht. Jeder spielt sich Neger blöd, und dibbelt und dabbelt und dabbelt in der Wörter, steigt wo Swing, wie du, wie du, wie du, de, tütze Lütze, der Bazilus, der steigt wo Swing, wie du, wie du, wie du. Today, don't want never let me
spät la Schläge durchschwing. Bidu-bidu-bidu-dei, Elisabeth, ich von der Kette. Halne juckt, zahlne zu zahl, ich will noch einmal. Polka weg, wollt sich dreck, der Schläge durchschwing. Bin doch gest, bin doch der Gsinn. Mischl und Briefe auf Mauer und Sinn. Der Finger in Tee und Sungerin. Gib mir her, mit dem Grand Geschehen. Was ich han, mein lieber Mann, ist nicht schlimm, hätte der Doktor gesagt. Es wär nicht schlimm, der ganz Salat, wenn ich hätte ganz einfach gesagt. Der Stegelbuhr swing, der Stegelbuhr swing, bidu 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 de, tütze lütz hätte Bacillus. Der Stegelbuhr swing, bidu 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 de, d'Antoinette will dem ins Bett. Der Stegelbuhr swing, bidu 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 de, d'Elisabeth, ich wunde kett, halne juckt, halne zuckt, halne. Die Welle noch einmal, Polka weg, Wolzer Dreck, der Stegelbuhr swing, hey! Come on, Marcel! Da Stegelbuhr swing, du-bi-du-bi-du-dei, tütze-lütz, hätte Bacillus. Da Stegelbuhr swing, bi-du-bi-du-di-du-dei, hätten er doch der Hitler kennt. Da Stegelbuhr swing, bi-du-bi-du-bi-du-dei, die Elisabeth, ich von der Kette. Alle juckt, alle zuckt, alle Welle noch einmal. Polka weg, Wolzer Dreck, da Stegelbuhr swing, Polka weg, Wolzer Dreck, da Stegelbuhr swing, Polka weg, Wolzer Dreck. Der Stegelbuhr swing. Oh, du lieber Augustin. Alle Hände schwing. Je m'appelle Igor Raskorovits. Je suis de quelque part, d'un corridor entre deux familles qui ne sont pas d'accord. Je m'appelle Igor Raskorovits. Avec un nom comme ça, et quand on est du corridor, il faut coucher dehors. Je connais toutes les queues de tous les bureaux des étrangers du monde. Et je finis toujours entre un visa accordé et un visa refusé. Je m'appelle Igor Raskorovits. Je suis de quelque part, d'un corridor entre deux familles qui ne sont pas d'accord. Et ce sont toujours les gens du corridor qui ont tort. Tort d'abord, parce qu'ils sont du corridor, et tort aussi parce que les autres, ils ne sont pas d'accord. Eh oui, je sais, c'est un grand tort de ne pas avoir de patrie. Il en faut une de patrie, il en faut une durant toute sa vie. Il en faut une pour l'affiche de police de l'hôtel. Remarquez, mon père, il avait une patrie. Je ne sais plus laquelle, on en a tellement changé dans le corridor, mais c'était une belle, une bonne, une grande patrie. Avec une capitale, un hymne national, des revues militaires, des généraux, des drapeaux et tout, et tout. Un jour, mon père, à la guerre, il est parti. Et il m'a dit comme ça, « Igor, je m'en vais me battre pour la patrie. Je m'en vais me battre pour que demain, le monde, enfin, il soit meilleur. Et pour que les petits Raskorovits du corridor, ils ne couchent plus jamais dehors. » Mon père, il est mort pour la patrie. Et le monde, il n'est pas meilleur. Et les gens du corridor, ils couchent toujours dehors. À moi, on m'a dit, Igor, il faut choisir une patrie, il faut jouer. Alors j'ai misé. Mais quand les grands,
Les grands croupiers m'ont dit que les jeux étaient faits. Je n'ai pas osé retirer ma mise. Et je suis resté sur le tapis. Depuis, je traîne ma valise de pays en pays. Heimatlos. Alexandre Sigrist, qui a repris ce texte qui avait été créé à l'origine par Raymond Vogel, justement, mais écrit par Germain Muller, et que Germain a eu l'occasion d'enregistrer pour la télévision de façon tout à fait impromptue dans les années 60 et qui reste maintenant dans la mémoire de Lina, interprété par Germain. Wie geht's wieder, Staya? Du bin ich time. Weil bist du blöd, in meinem Land ist doch niemals Profit. Nimm es mir nicht rum, bist mir richtig zu dumm, begraben in dem Loch. Was suchst denn du noch? Merci, cher ami. Merci, vierte que de rose. Merci, cher ami, er kommt leider zu spät, denn du bin ich daheim, im Konto zieh ich beim, schaukel mini dreim, nie weit fort von hier. Bin ich so glücklich wie, wenn ich's minste wieder sie. Ich weiß, ich blieb, es ist banal, so Glitzerstein geht's überall. Doch überall bin ich nicht heim, doch überall bin ich allein. Kann ane fahren, wo ich will, mein Kinderliedl wucht nicht still. Spür ich ein ganzer Borderschmerz, es ist retour, Billet im Herz. Denn da bin ich heim. Münster wieder sie. Ich weiß, ich blieb, es ist banal, so Glitzerstein geht's überall. Doch überall bin ich nicht heim, doch überall bin ich allein. Kann eine fahren, wo ich will, mein Kinderliedl wucht nicht still. Spür ich ein ganzer Borderschmerz, es ist retour, Billet im Herz. Denn da bin ich Une chanson de 1951, Trine.
Herr, lüt nicht rechts, Herr, lüt nicht links, drin ist in mir dumms Gedings. Bei uns ist der Gräse wohn, Herr, lüt a küm, a paar mehr an. Er fühlt sich nicht mit uns verwandt, er ist nicht heim in unserem Land. Er parodiert grad so vorbei, wie in Gebild, wie Menschen schei. Ja, bei uns hat er ihn, träge die Hand. Ja, bei uns hat er ihn, das Ländl verschenkt. Und es ist ein Wurst, er hat nur Durst, züft uns alle Bächle aus dem Ländl aus. Ihm ist das einerlei, er schneidet die Welt in zwei und schleppt er ewig an den Terminus. Zwischen du und Kehl ist er, trägt Geld, drum fließt er auch so schnell vorbei und träumt von seiner Ich weiß, darin kann lieblich sein. Ich weiß, darin kann sinnlich sein. Ich weiß, darin macht runde Knie, lockt Böe und Maid zur liebsten Reh. Ich weiß, darin stimmt Hoffen an, lädt freundlich hin zu Tanz und Gesang. Macht selber Tänz, risst selber Plän und fangt sich selbst in Sinn. Doch bei uns hat er ihn, träge die Hand. Ja, bei uns hat er ihn, nur nix verschenkt. Und es ist ein Wurst, er hat nur Durst, züft uns alle Bächle aus dem Ländl aus. Ihm ist das einerlei, er schneidet die Welt in zwei und schleppt der Revier an den Terminus. Zwischen du und Kehl ist er, trägt Geld, drum fließt er auch so schnell vorbei und träumt von seiner Lorelei. Brückenbauer werden müd, Brückenbauer schlafen ein, und der Fluss fließt weiter trüb. Alle Pfeiler fielen ein. Darum bau ich eine Brücke von dir zu mir. Eine Brücke ohne Lücke, diesmal wünsch ich mir. Hinter Zollbeamtenrücken schlagen Menschen ihre Brücken. Darum bau ich eine Brücke von dir zu mir. Ich frage dich, wen geht's was an, wo ich geboren bin und wann? In welchem Staat, in welchem Jahr, ob hell ob dunkel ist mein Haar? Ob ich die Masern schon gehabt, ob's in der Ehe nicht hat geklappt? Mein einzig Kennzeichen ist das, ich hab keinen Spaß an einem Pass. Darum bau ich eine Brücke von dir zu mir. Eine Brücke ohne Lücke garantier ich dir.
wie der Sonne goldenen Bäume, kennt die Liebe keine Zäune, darum bau ich eine Brücke von dir zu mir. Le pont des bras tendus est le plus beau du monde. Le pont des bras tendus qui font la grande ronde en mille mains qui s'entrelacent au-dessus du fleuve qui passe et s'en va noyer très loin. Nous souvenir, darum baue ich eine Brücke von dir zu mir. Darum baue ich eine Brücke von mir zu dir. Darum baue ich eine Brücke von uns zu uns. Les Bruquets, qui est une chanson que Germain a écrite à l'occasion de la construction du nouveau pont de l'époque, en 1961, du pont sur le Rhin. C'était ça la Brücke véritable. Maintenant, on s'arrête. Et on passe un extrait de la pièce emblématique « Enfare des Mollem de Foun ». C'est un court extrait du deuxième tableau, au moment où le père de famille Gustav Meyer arrive, on est dans le, comment ça s'appelle, deuxième tableau. À Brantôme, dans le sud-ouest, en 39, Germain Müller qui arrive, donc Gustav Meyer qui arrive chez sa famille. Gustav! Christkindl! Ich hab's ja gewusst. Ich hab's ja gespürt. Jedes Haus, jeder Baum, jeder Stein an der Straße haben wir gesagt, er ist da. Die letzten 100 Meter bin ich nur so gerannt. Mit seinen Rheumatismen? Ja, warum hast du denn nicht geschrieben? Ja, weißt du, das ist man hätte dich doch abgeholt am Autobus. Hast du Hunger? Nein, gib mir das nicht. Nein, Mann, ich hab's ja gewusst. Dann lass dich jetzt mal betrachten. Ja, betraucht mich. Was hast du denn du für ein geiles Bärtel wachsen lassen? Ja, wie findest du das? Wie steht's mir? Kein bisschen. Ach so, ja, was ist nur noch mal ein Franzomie? Das gibt noch mal einen schönen, großen Vollbart. Ja, doch, du bist ein Mann. Kinder, schau ihnen mal die Hände. Ah ja, die Hände, die Hände, das ist vom Schützengräbergraben. Weißt du, wir haben unsere Schützengräber im Graben und unsere Patronen selber drüllen. Man frisst sich das Pulver als gern, so wie es die Hände nicht verstehst. Jö. Hat dort meinen den ganzen Tag Grumbeeren geschält. Grumbeeren geschält, das hieß alle. Siehst du mich, Grumbeeren schälen? Ach komm, setz dich. Ja. Du bist doch mit. Aber nein. Du bist doch nicht verletzt. Nein, ich glaube nicht. Ach, Gott sei Dank. Wir haben jeden Obervater unser für dich gebeten. Was ist der? Ist mir aber irgendwie zu gut gekommen. Oh, du alter Zyniker, du. Ich hol dich zu schlappen. Ich hab sie noch eingepackt, was auf der Mann sagt. Maintenant, ça y est. Je ne l'ai plus. Mon accent alsacien. Hier encore, on m'en a fait le compliment. Si votre mari ne m'avait pas assuré que vous étiez une authentique alsacienne de Brunswick-Herschem, je ne l'aurais pas cru. N'est-ce pas merveilleux de s'entendre dire cela? Quand je pense qu'il y a quelques mois encore, on me prenait pour une Suissesse, pour une Belge, même une Hollandaise. On me mettait à toutes les sauces. C'était vraiment trop bête. Ce petit reste d'accent alsacien m'exposait perpétuellement aux pires vexations. Un soir, chez Régine à Paris, l'ami de l'ami de mon ami d'Orléans, avec lequel j'avais échangé quelques mots, des banalités toutes parisiennes, me dit tout à coup « Ah, vous, vous êtes alsacienne !» Le rouge m'en monta au front. Il ajouta même le mufle, ça s'entend.
Enfin, qu'on me prenne pour une luxembourgeoise, une belge ou une suissesse, passe encore. Mais pour une alsacienne, c'était vraiment trop humiliant. Cette goutte a fait déborder le vase. C'est ce soir-là que je pris la décision. Depuis, je n'ai eu de cesse que ne disparaisse cette tare de ma langue. Je n'ai plus ouvert la bouche en public avant d'avoir obtenu l'assurance de mon professeur que l'oreille la mieux exercée de Touraine ne put déceler le moindre soupçon d'accent, la moindre intonation gutturale dans mon langage. Et maintenant, ça y est, parti, envolé, mon accent alsacien. Avouez que si je ne vous avais pas dit que j'étais d'ici, vous ne l'auriez pas deviné. N'est-ce pas? Merci. C'est vraiment merveilleux de se sentir de nulle part. Alors pour donner une petite impression de la variété de l'écriture de Germain Müller, c'est un texte que je suis obligé brièvement d'introduire pour ceux qui ne connaîtraient pas forcément l'histoire. On va commencer par écouter cette musique qui nous emmènera du côté du Moyen-Orient. Vous savez que l'État d'Israël a connu de nombreuses guerres et en 1967 a eu lieu ce qu'on appelait après coup la guerre des six jours. À cette occasion, la guerre des six jours, c'est en deux mots, les services secrets israéliens ont appris que les Syriens et les Égyptiens allaient attaquer l'État d'Israël en 1967 et ils ont devancé en quelque sorte cette attaque en faisant ce qu'on pourrait appeler le coup de Pearl Harbor, c'est-à-dire qu'ils ont attaqué à la fois l'armée syrienne et l'armée égyptienne qui ne s'y attendaient absolument pas, et particulièrement l'aviation des deux pays ennemis, pour les clouer au sol, pour qu'ils soient dans l'incapacité de mener une attaque sérieuse contre l'État d'Israël. Ce qui a donné à Germain l'idée d'un texte qu'il a écrit en judéo-alsacien, à sa manière, mais quand même en judéo-alsacien, et qui est un monologue de Moïse Dayan, parce que le grand homme de ces combats de la guerre des six jours a été le général Moïse Dayan. C'est donc Moïse Dayan qui parle. Winter im Sinaï, on est au mois de décembre 67, six mois après la guerre des six jours. Moïse Dayan. Wenn es Winter wird im Sinaï, Seißelte kieler Wind über der Wüste, quand vient l'hiver au Sinaï, un vent glacial roule sur le désert, und der Sand wird wie Splitter aus Glas, und der stichelte Haut bis aufs Blut. Et le sang, le sable se transforme en éclats de verre et écorche la peau jusqu'au sang. Und sie da, der stolze Siegesvegel, et eux, là, les fiers oiseaux de la victoire, wo gekreist habe hin und weg über dem gewonnenen Land, qui ont croisé sans relâche au-dessus de la terre conquise. Sie sind heute mit in der Fliegel, ils sont à présent fatigués des ailes. Und sie wollen sitzen ab, und sie suchen einen Baum, und sie suchen einen Strauch, ils veulent se poser, ils cherchent un arbre, ils cherchent une broussaille, und sie finden nichts als rostiges Eisen. Und ausgebranntes Sowjetblech. Et ils ne trouvent rien d'autre que de la ferraille rouillée et de la tôle soviétique cramée. Und darin hocken sie nun, de stolze Siegesvegel, et les voilà, les fiers oiseaux de la victoire. Und sie zittern, denn sie haben kalt, und sie haben Mores. Et ils tremblent parce qu'ils ont froid et parce qu'ils ont la trouille. Wenn es Winter wird im Sinaï, seißelte kieler Wind über der Wüste, quand vient l'hiver au Sinaï, un vent glacial roule sur le désert, und der Zweifel
so wachsen schneller und schöner als Feigenbaum im Kibbutzgarten. Et les doutes poussent plus grands et plus hauts que les figuiers des jardins du Kibbutz. Hat David Gott dir diesmal oder hat nicht? David, Dieu t'a-t-il cette fois ou ne t'a-t-il pas gewiesen der richtige Weg, montré le juste chemin? Warst du tapfer und klug und schlau? As-tu été valeureux, intelligent et malin für nichts als ein bisschen Sand in der Wüste? Pour rien d'autre qu'un peu de sable dans le désert? Du warst der Sieger. C'est toi le vainqueur. Du hast ihn gezwungen in die Knie, de Goliath. Tu l'as mis à genoux, Goliath. Ist gelegen auf dem Bauch. Der macholene Greuze Rohres aus Kairo mit der riesigen Schnauze. Il était couché sur le ventre. Le macholene Grand Raïs du Caire avec son énorme gueule. Du warst der Sieger. C'est toi le vainqueur. Und nun stehst du da und schaust machtlos zu et te voilà et tu regardes impuissant. Wie die anderen ihm wieder helfen auf die Beine, comme les autres l'aident à se relever, wie sie ihn stützen und bewaffnen für seinen heiligen Krieg, comme ils le soutiennent, comme ils le réarment pour sa guerre sacrée. Ein schöner heiliger Krieg ist das, Herr Nasser, une sacrée guerre sacrée que cette guerre, Monsieur Nasser, bestützt von den Flieger und Raketen aus Moskau, soutenu par les avions et les roquettes de Moscou, un schöner heiliger Krieg, une sacrée guerre sacrée. Wenn es Winter wird im Sinaï, seißel der Kieler Wind über der Wüste. Quand vient l'hiver au Sinaï, un vent glacial roule sur le désert und die Gedanken werden immer bitterer und bitterer. Et les pensées deviennent de plus en plus amères. Bitter der Gedanke an den berühmten General aus Frankreich, amer les pensées pour le célèbre général de France, der wo gemacht hat das große Geschäft am Krieg, celui qui a fait la grande affaire avec cette guerre, de Mazamate mit seinem Mirage, le business avec ses mirages, und uns nachher hat verkauft für ein bisschen Oil, pour nous vendre après. Pour un peu de pétrole. Doch, manchmal im Winter legt sich der Wind über die Wüste, mais parfois en hiver, le vent se couche sur le désert, und die Sonne bricht durch die Wolke, et le soleil transperce les nuages. Ist es, wie es ist, sei es, wie es sei, im Sinai, quoi qu'il arrive et quoi qu'il advienne au Sinai. Moïse, deine Brüder, sie stehen im Licht. Moïse, tes frères sont dans la lumière. Sie sind gekrochen empor aus den finsteren Gassen von der Melasse, von der Ghettos, aus der blinden Häuser von Cordoba. Ils ont rampé pour se relever des ruelles sombres, des Melasses, des Ghettos, des maisons aveugles de Cordoba. Der Weg ins Licht war weit. Le chemin vers la lumière a été long, aber die Nacht, sie wird sie nie mehr holen ein, mais la nuit ne les reprendra plus jamais. Und sie da, les stolze Siegesvögel, et eux, les fiers oiseaux de la victoire, sie kreisen wieder über dem gewonnenen Land. Ils croisent à nouveau au-dessus de la terre conquise. Doch, oh Moïse, mais, oh Moïse, haben wir erobert ein Land? Avons-nous conquis une terre? Oder haben die Micken erobert das Mickenpapier? Ou les mouches ont-elles conquis le papier tue-mouche? Merci.
morgens gewesen, gewesen. Gelehrte sind sich jetzt d'accord. Alle Statistiken beweisen, sie ist Archi für dich, unsere Spruch. Kannst deine Krokodilentränen sparen? In der Gosto gibt's kein Kehr. Der Karisch haben wir selbst verfahren. Und die Himmelskutscher, die sind wir. Wir sind ins Letzte, ja, allerletzte. Von denen Letzten, wo noch so poppeln, wie der Schnabel nicht gewachsen ist. Nur uns ist fertig mit dem Trafari und auch wird endlich im ganzen Frankreich. Que parlez-vous noch mehr Französisch? Wir sind ins Letzte, ja, allerletzte von denen Letzten, wo noch so denken, wie der Schädel nicht geböhen ist. Nur uns ist fertig mit dem Trafari und auch wird endlich im ganzen Frankreich. Que pensez-vous noch mehr Französisch? Es ist ja recht so, wir haben es so gewählt. Es ist ja recht so, wir haben uns gern begriffen. Wo Leute am Mütterlust, wie auch mit dem Filet. Bei den Bänden sind wir jetzt gar nichts mehr. Als gerade noch die Letzte, ja, die allerletzte von denen Letzten, wo noch so poppeln, wie der Schnabel nicht gewachsen ist. Nur uns ist fertig mit dem Trafari und über die Ende. Im ganzen Frankreich, que parlez-vous noch mehr Französisch? Für manche Wörter ist doch schad, ist unsere Spruch sonst auch nicht viel. Haben da manches gesagt, was sie nicht haben, auf Latin. So nimmt zum Beispiel alle will, alle will, alle will. Kennt toujours sagt alle will gut. Alle will, alle will. Denn alle will, ich alle will. Alle will. In alle will glänzt Heimat glüht. Wir sind ins Letzte, ja, allerletzte. Von denen Letzten, wo keine Sabe. Alle will, hab ich mein Bibel gern. Und unsere Schlechtle wohnt der Laternle, sie wisch im Himmel, wenn die Engel traven, in seine Gigele ein Stern. Und ich bin trüri, alle will trüri, trüri und müdri, wie selle müri. Alle will, wenn du nicht bei mir bist. Und ich kennt Hiel in ein Loch Hiel, wird wieder Hiel vor Lüter Lieder. Jedes Mal, wenn du nicht bei mir bist. Tapi fürs alle will, wir haben es so gewählt. Tapi fürs alle will, wir haben uns gern verkehrt. Wo Lüter müde los, wie auch mit Defile. Bei älter Bettele sind wir jetzt gar nichts mehr. Als gerade noch die Letzte, ja, die allerletzte von denen Letzten, wo noch so poppeln, wie der Schnabel nicht gewachsen ist. Nur uns ist fertig mit dem Trafari und auch wird endlich im ganzen Frankreich. Que parlez-vous noch mehr Französisch? Und trotzdem klingt es wie ein Bau und rein gar nicht. Totalement fini, parce qu'évidemment, on voulait rendre un hommage particulier à Dina, Dina qui n'a pas écrit pour le Borobli, mais qui en a été une des interprètes emblématiques, surtout à partir, on va dire, du milieu des années 50, parce que c'est une comédienne qui avait tous les talents,
mais qui était très jeune au début du Bord-Obli, et Germain avait besoin aussi de comédiens d'un certain âge. Donc, elle faisait essentiellement des rôles de composition, comme on appelle ça, c'est-à-dire qui n'ont pas spécifiquement d'âge, dans lesquels elle excellait. On a eu tout à l'heure l'exemple de La Merveilleuse. Il y a une quantité incroyable de numéros solos qu'il a écrits pour elle, ou de duos, et évidemment ensuite dans les sketchs, etc. Elle n'a pas non plus été l'interprète d'origine de Enfare et de Madame de Faune. Elle l'a immortalisé grâce à la version télévision, comme on l'a vu tout à l'heure, en 1974. Mais à l'origine, c'était Félix Heusser qui avait créé le rôle. Alors pour terminer, on a choisi... parce qu'on voulait parler un peu de l'avenir et de la possibilité de la transmission de ces textes, qui est complexe, parce qu'évidemment, elle est liée directement à la transmission de l'alsacien. On peut toujours faire des traductions, c'est plus ou moins facile, mais dès lors qu'on est dans des textes qui parlent en plusieurs langues, parce que le génie de Germain, on a du mal à imaginer ça aujourd'hui, c'est d'avoir écrit en alsacien, en français, en allemand, en français avec accent alsacien, en allemand avec accent français, en badois. Toutes ces 6 variétés de langues sont contenues dans un sketch qui s'appelle Ebon Flut, qui est un sketch de 1955. Je choisis volontairement ce sketch parce qu'il est le panel le plus large d'écriture, parce que tous les gens qui interviennent dans le sketch ont des histoires et le public était en capacité à l'époque de suivre cette variété linguistique sur un sketch, par exemple. Il existe, puisqu'elle a été refaite dans la revue de 1988, donc il existe sur l'INA, si ça vous intéresse, de le regarder dans la revue Strauss-Pour-Jungkehent. Alors, pour terminer, un hommage particulier à Dina, qui a eu un rôle, évidemment, important, essentiel, au sein du Bord-Obli. Évidemment, avec une comédienne de cette envergure, il était, je ne veux pas dire facile, mais Germain s'est senti porté pour écrire des rôles à sa mesure. On a très peu d'occasion d'avoir les extraits de sketch, mais on va écouter des chansons. Et puis, 3 chansons emblématiques qu'elle a chantées et qui seront chantées par cette jeune chanteuse, Charlotte Vix, qui a un talent incroyable. Je voudrais la remercier, ainsi qu'Alfred Sigris, qui sont vraiment les 2 jeunes de cette petite formation. Ils vont interpréter différentes choses, il y aura un petit clin d'œil à Germain avec Kumbel vom Kunda tout à l'heure, qui était un de ses premiers poèmes. Mais d'abord, on retrouve Charlotte. Merci, Christian. Ich denk so oft, wenn ich allein bin, an unsere Ferien in Litzelstein. Sich zellemals bei ihr Arschink sind, während die Ferien in Litzelstein. Im Himmel du haben wir geboten, beim Fürster dort uns regaliert. Mit Kaffee und mit Honigflade, als überem Schmüsse ganz ungeniert. Wie arme Reiter haben alles nicht erschkund, klingen als Stimme auf, wo man meint längst verstummt. Sie ist zum Griff in Not, die erste Ferienzeit. Doch 30 Jahre sind's her, sind wir noch dasselbe Lied. Ich denk so oft, wenn ich allein bin, an unser Tandem vom Pouvisport. Sich zellemals, weil ihr angefitzt sind, des Silber Tandem vom Bouvispor. Stolz wie Oskar hoch zu Russ, auf dem Harley tritt mein Sohn, in der Knickerbocker Russ, hesch gemeint, sitz auf dem Thron. Kilometer, Kilometer, haben wir gestrampelt miteinander. Und 2 selber gestrickte Sweater
han gesunde übers Land. Ich denk so oft, wenn ich allein bin, an unsere Ferien in Litzelstein. Sich zählemals, weil ihr auch schön sind, während der Ferien in Litzelstein. Da haben wir noch miteinander gestrampelt, miteinander gesungen, miteinander gelacht. Was in meinem Kopf noch ringelrangelt, ist längst verblühne Sportsummer braucht. Wie arme Räder haben alles nicht erstummt, klingen als Stimme auf, wo man meint, längst verstummt. Sie ist zum Griffen not, sind 30 Jahre auch her. Die Congé payé de Zeit unter einem Front populaire. Ja, zählen muss. Haben wir noch alles selber gehabt. Selber Veloschlappen, selber Dächelskappen, selber Karohemder, selber Karostrümpf. Ich sehe uns noch, als wie wär's gestern gewesen. Stolz wie Oskar Hurzeros, auf dem Harley tritt mein Sohn. In der Knickerbockerhoss, hast gemeint, sitzt auf dem Thron. Kilometer, Kilometer, haben wir gestrampelt miteinander. Und zwei selber gestrickt ist wieder, haben gezunden übers Land. Ja, ich weiß, es ist dumm, zurückzudenken. Das Leben geht weiter so oder so. Und ein toter Baum kann nichts verschenken. Doch die Litzelstein sitzt bei mir da. Drum träum ich oft, wenn ich allein bin, an unser Tandem in Litzelstein. Sind denn wir zwei nicht einmal eins gesehen, wie unser Tandem in Litzelstein? An der Felsenwand hast du klettert und gelehrt, mich hätte es wieder schnuff, zählemal schon nicht verfehlt. Ich steh noch unter Hit, genau wie Zellemals. Oh kennt ich bloß, dir bitte weiches Moos. Ich bin der Nähtsituation nicht gewachsen. Ich versteh nix vom Leben, ich versteh nix vom Geschäft. Natürlich hast du nur mehr Türrest. Natürlich meinst du nur mit uns geht. Du hast dich, wie du sagst, in Tee geschafft. Ja, als Hecher noch aufs Ross, Hecher geht's jetzt fast nicht mehr. Du bist in der großer Boss und wir haben kein Tandem mehr. Kilometer, Kilometer haben wir gestrampelt miteinander. Ein Mercedes fährt vorbei. Und ich steh am Straßenrand. Sich alles noch wie Zellemals. Das Gras ist grün und blöd ist das Moos. Die Mamas strecken Bändel wärmer. Passen auf die Jungen auf. Sie böen Babel därmer. Lever gut, los keiner auf. Tout est resté comme autrefois. L'herbe est verte et bleue, la mousse.
Les mamans tricotent des châles au kilomètre. Surveillez-moi ces gamins. Ils construisent des tours de Babel. Mon Dieu, ne laisse personne y monter. In dem Sonder wie Schemmel gespielt. Im Dreck noch manchem Schatz gewählt. Mississippi glänzt durch so die Fleißzeit, alle will noch da. Hinter Zellen hegen dort. Doch fällt mir nichts im Inventar. Moi aussi, j'ai joué dans ce sable un jour, cherchant dans la saleté des trésors enfouis. Derrière ces haies là-bas, l'art coule toujours, tel un minuscule Mississippi. Mais ne manque-t-il rien à l'inventaire? Wo sind meine Kumpel vom Kontort? Die, wo früher alles mit mir gekickt, der Charles, der Frenzel vom Pflanzbad. Ich hoffe, es hat keiner Politik. Wo sind die Indianer und Häuptlinge? Die Cowboy vom Quartier Turenne, die vom Wagen, die Jux vom Sternring. Hab's etc. mit dem Auge gesehen. Où sont mes copains des Contades? Ceux qui jadis tapaient dans la balle avec moi. Le Charles et le François du bain aux plantes. J'espère qu'aucun d'eux n'a fait de la politique. Où sont ces Indiens et leurs chefs mythiques? Les cow-boys du quartier Turenne, ceux du Vaken et les Sioux du boulevard Clémenceau. Je ne les ai jamais revus depuis. Vielleicht sitzen heute glücklich gerot, haben Kinder wie Milch und Blöd und Frau stricht ne heute Butterbrot, wo fast schmeckt wie bei der Mama so gut. Peut-être qu'ils sont mariés et heureux à présent, qu'ils ont des enfants qui respirent la santé et une femme qui leur prépare une tartine de beurre presque aussi bonne que celle de maman. C'est alles noch wie Zellemuls. Das Gras ist grün und bleu ist das Moos. Die Mama strecken Bändel wärmer, passen auf die Jungen auf, die grossen Böen babeldirmer. Lieber Gott, lust keiner auf. Tout est resté comme autrefois, l'herbe est verte et bleue, la mousse. Les mamans tricotent des châles au kilomètre. Surveillez-moi ces gamins. Les grands construisent des tours de Babel. Mon Dieu, ne laisse personne y monter. Ja. Große Spiele tragen das Spiel. Sie schicken einen Zettel und du musst gehen, riskieren Fähne, verlieren Mensch. Oh, Dummheit, wenn du Brille kennst. Oui, les grands jouent un sale jeu. Ils envoient un bout de papier et tu dois partir. Risquer un drapeau, perdre un être humain. Oh, bêtise, si tu pouvais crier. Wo sind meine Kumpel vom Kontort? Die wir früher alles mit mir gekickt, der Charles, der Frenzel vom Pflanzbad. Ich weiß, es hat keiner Politik. Non, aucun d'eux n'a fait de la politique. Où sont-ils ceux de Namur et de Narvik? Die von Moskau bis zum Schwarzen Meer. Ceux d'Italie, ceux d'Afrique. Un beau jour, ils sont partis à la guerre. C'est là qu'ils sont. Da sind sie. Meine Kumpel vom Kontort. Ich hab's getraven auf der Hand. Ich hab's getraven bis ans Ende. Nicht einer Hitz ist du gerecht. Der Behitzkind durch alle kehrt. Das Kind, es hat mein Einziger gelebt. Es ist mir wie am Leib geklebt. Ich hab gemeint, ich krieg's davon. Und es wäre Platz unter der Sonne. Fürs Kind. Fürs Kind, es hat sein Eierkäpfel gehabt, aber mon Dieu, wer kennt es nicht? Ich freue mich, ich denke, es ist so schlimm, und wir müssen alle selber sein. Oh Kind,
Doch der Kopf und die Stetigkeit, es hat sich auch einmal geleit. Und es wäre auch ein schöner Tag, wo er wie andere Kinder an. Mein Kind, sie haben ihm gesagt, parle français. Und er hat gesagt, ja, Mäppele, ich babbel euch nicht alles noch. Das, was ich rede, ist meine Spruch. Sie haben ihm gesagt, ich de fou de baff. Und er hat gesagt, ich picke auf. Es ist nicht so, dass Arbeit ist. So redet man nicht mit einer Maîtresse. Ganz ehrlich gesagt, ich selber finde, eine Punition hat sie verdient. Aber sie haben es ganz einfach geschossen. In ihrem Gramm hat es nicht gepasst. Oh Kind, der Inspekteur der Akademie hat gesagt, sa place n'est plus ici. La mère aussi est infantile et 10 fois mûre pour un asile. Oh Kind, kein Finger hat sich stockeriert, sie haben sich alle dekonfliert. Ich hab geboten alles Geld und er jetzt haben sie es mir gewillt. Mein Kind, es sitzt kein Mensch mehr angelöht. Das heißt, es hat keiner mehr getreut. Vor Angst, er wäre kompromittiert. Und am Ende noch selber schlecht notiert. Oh Kind, ich hab's getragen auf der Hand. Aber was Kaiser hat am Ende. Tous les enfants de Bethléem, de Bichem et de Schiltigem, de Schwindratzem et de Kogenem, Dittenem, de Fegersem, de Drusenem, de Marlenem, de Matzenem et de Fissenem. Ich hab's getraven auf der Hand. Ich hab's getraven bis ans Ende. Nicht einer hat sich stuckeriert, dabei hat das Kind doch alle gekehrt. Das Kind, unsere Spruch. Der Wald hat unsere Wege gezehrt im Herbst mit seiner Blätterpracht. Mit Tannennudeln da bezehrt, wo ihm den besten Honig macht. Für sein Überleben hat der Wald dem Mensch sein toter Holz vermacht. Sein Feuer hat tief im Winter geholt und Stube geheizt und Brot gebracht. La forêt d'automne ornait notre chemin de sa splendeur de feuilles tapissées d'aiguilles et de sapins, où l'abeille fabrique son meilleur miel. Pour sa survie, la forêt a légué à l'homme son bois mort. Son feu réchauffait notre chambre et cuisait notre pain au cœur glacé de l'hiver. Der Wald ist krank, c'est ihm ganz evil. Der Wald steht krank im Schwefelnebel. Der Wald ist krank, es ist ihm ums Sterben. Der Wald ist krank, es gibt nichts zu erben. La forêt est malade, elle a très mal au cœur. La forêt est debout, malade, dans un brouillard de soufre. La forêt est malade, malade à en crever. La forêt est malade, il n'y a rien à hériter. Vom Kinderbett bis Not ans Grab hat uns im Wald sein Holz begleitet. Und uns getragen noch bis nopp, ein Leben lang durch Freude und Leid. Du berceau jusqu'au bord de la tombe, le bois de la forêt nous a accompagnés. Puis il nous a portés tout en bas, tout au long d'une vie de joie et de chagrin. Bei wildem Wetter hat der Wald das Gewitter geschluckt und dich verschont und angezeugt Blitz gewollt. Warum haben wir den Wald nicht geschont?
Par mauvais temps, la forêt a avalé l'orage, attirant sur elle l'éclair pour qu'il t'épargne. Que n'avons-nous ménagé la forêt? Der Wald steht krank im süren Regen, die Sens von dem Wind müssen abmähen. Der Wald ist krank, er steht am Sterben. Der Wald ist krank, es gibt nichts zu erben. La forêt est debout, malade sous les pluies acides. La faux des vents viendra la raser. La forêt est malade, elle est en train de crever. La forêt est malade, il n'y a rien à hériter. Der Wald hat brav den Berry gehabt, er wird hängen von unserer Strasse. Und wenn morgen der Wald verreckt, nur geht mit ihm der Berry los. La forêt a sagement retenu la montagne au-dessus des pentes de nos rues. Et si demain la forêt crève, la montagne s'en ira avec elle. Der Wald sucht für uns Wasser auf. Er spart es brav und macht's auf Zeit. Was holst du noch aus der Brunnen auf, wenn morgen kommt dere Zeit? La forêt aspire l'eau pour nous. Elle l'économise et sagement la met de côté. Qu'iras-tu puiser à la fontaine demain si une période de sécheresse survient? Der Wald, der leidet. Sich die Kinder glauben, als gäng's uns nicht selbst an der Grave. La forêt souffre. Nul n'écoute sa plainte, comme si nous n'étions pas nous-mêmes aussi concernés. Der Wald ist krank, er steht am Sterben. Der Wald ist krank, es gibt nichts zu erben. La forêt est malade, elle est en train de crever. La forêt est malade, il n'y a rien à hériter. Der Wald wird blut wie auf der Arsch, der Boden trocknet wie ein Pfurz. Da stehst im traurig Paysage, mit da und dort geht noch ein Sturz. Hart ist's für den Wald, wo's trifft, sein Sterben gleicht fast immer Mord. So wie man's in den Wald hineinrieft, schickt er's zurück einem Wort für Wort. La forêt est nue comme le cul d'un singe. Le sol est sec comme un paix. Te voilà dans ce triste paysage avec ici ou là un moignon d'arbres morts. C'est dur pour la forêt que ça frappe. Sa mort ressemble à un assassinat. L'appel qu'on lance dans la forêt, mot pour mot, revient en écho. Rettet de Wald. Sauvez la forêt. Er steht am Sterben. Elle va crever. Rettet de Wald. Sauvez la forêt. Es gibt nichts zu erben. Elle est décimée. Ich weiß, sie haben's nicht gern, wenn man nicht ist wie alle anderen. Ich weiß, sie sehen's nicht gern, wenn man nicht macht wie sie die anderen. Und gehst nicht ihre Weih, nur bist fertig, schon auf dem Holzweih. Ich weiß, es ist mir egal, ich blieb auf meinem Weih. Ich weiß, es ist schon gern gesehen, wenn man nicht denkt, selber wie die andere. Je sais que c'est suspect, wenn man nicht redet, wie sie die andere. Ich steh als ganz allein und zweifel selbst einmal am Kriegswein. Zu leid, nur grad zu leid, lieg ich auf meinem Weih. Hab auf dem Weih schon Blume gseit und eine Weih noch durne gernt. Es hat ringsum schon Gold gereiht, doch auf meinem Weih
Il weiß sogar, wie andere auch mal aus dem Weih gehen. Halt mich, der Ehe weiß, gleich wieder in. Ich kann nicht fehlgehen. Ich bin kein Hirtenfee. Ich sprich kein Hirt. Ich find der Heimweih zu mir. Zurück zu mir. Bin heim auf mein Weih. An mancher Wund hab ich gedacht, aber du hast doch nicht kein Choix. Es setzt sich nichts so ganz vernarrt. Da war ich lang, der Chemin de Croix. Ich trau mein Gritz, ich trau mein Gritz allein. Was meinst du, muss ich? Gar nichts muss ich. Ich muss nur, was ich will. Es ist mein Blut, es ist mein Fleisch, es ist mein Leben. Und ich mach mit meinem Leben, was ich will. Und ich geb Leben, wenn ich will und wann ich will. Es ist meine Hütte, meine Ehehütte, wie ich auf zum Markt traue. Und wo mein Weih mich anfährt, das gibt kein Hund ips Ohn. Das gibt kein Söi ips Ohn. Denn ganz am End stehst sowieso wieder allein auf deinem Weih, in deiner Hütte, wo an dir gelebt, in deinem Fleisch, wo in dir lebt, mit leeren Händen am Terminus steh. Que par un temps de pluie, la ville peut être belle. Il y a du soleil sous notre ombrelle et une fleur bleue dans chaque poubelle. On va être Scots s'arrête, on va être les hommes et grecs, et c'est chaud Scots c'est gaule. Oh mon riche vin, ma trotzdem l'or, on s'y chusse nix, qu'est sans rien mort. On va être Scots s'arrête. On hoppla, guys, wir sind im Zock. On hoppla, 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 guys. Schon 60 Jahre lang das Lied, sich liert dem Elsasser rum.
Da scharit woni uns Gretel, uns da deili ob der Song. Doch Hitler mars wieder flehen, nüsst in a schönere Welt. Has nur von denen, wo's kriegen, a hüfe frohe Stunde schellt. Und hoppla Geist, mir han's gebockt. Und hoppla Geist, es hat geklappt. Und hoppla Geist, wir sind im Takt. Und hoppla, hoppla, hoppla Geist. Und merci, merci, merci ich. Aus der Allikone sind. Von Saint-Louis bis Weißer Bräuch sind wir so lieb, wir lieblich sind. Wir haben so bis von euch gerettet, wir haben so viel Verständnis gehabt. Drum merci, merci, merci ich. Von Saint-Louis bis Weißer Bräuch. Merci.